zodi neká goijjé, hé niyote honó befare abar neká yián bibiye báñgi felaiyé, baite sári de felaiyé, héttor mazé hítar deit íba faili aró uwá loi zodi biya goródde óite gile, tóile ki óibo? Jaiz óibo. Thík asé. Walakin añáráre zibá Mog de, Mogor mosala. Tará kessú tiañ foicá de, misti uggúa aniyaré neká teká gorai dito. Añára gura táki dekí dé, ehón to homi giyói. Ende 1 gonta. والنجم والشجر يسجدان. وفضل زمانا على زمان كما فضل إنسانا على إنسان ومكانا على مكان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا ضد له ولا ند له، الآن كما كان. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى إلى الناس كافة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وعلى الذين اتبعوا بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال تعالى في آية أخرى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وأحسنت وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة استعصرت ثم مرت على القوم ليجدوا ريحها فهي زانية، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز سامعین، حضرات علمائے دین، میرے محترم بزرگو، دوستو، Allah tabarok wa taalar beintaha cúkur ar korom, ze Allar zate pake añáráre etó rait foijjonto kurbani diyaró Kurani maháfelor mazé boibolla, fúnibolla Allah añáráre toufik diyé. Allah fúnar fuáñre fuáñre añáráre amolor toufik de Allah. Allahumma amin. Amin to no hote, aijja kobul óibo buli dor óiye de. Ó mare, manúic gúm zadde niki? Há, onora zodi edún laitor mazé engori gúm zai faro dui tigile, ze tará etiya hombol zai, tará kengori gúm zai mon lage. Ar en gúmor tomam moloi sáb ókkole zodi gúm nosto gore dui tigile, ken gúm mon lage. Ken hoile? Há. Ó, te durud córif beci beci fora foribo de. Ar aziz ókkole, añáre kessú mouzu hísabe hoiyé de, añár mouzu boyanor kessú masail boyan goríbolla hoi. Lekin sal tal ere hé mor mozbut gorí kut-kut no ane falla. Kessú kessú añçu kukur loi de dahá zar. Añí ki masala hoitam ere? Eto zagat fúnilam. Forana ye sur maze de siya tiya to loi giyé. Hono duniyar maze endilla sur no dekí de, zini añçu loi giyé. Kiyá de? Hono fúinno né? Honodin añçu iba sur no loi zaibo. Félai di rakí fariba. Osubida nai, añçu iba fori zaibo. Kiyá bugole ta no foribo. Kiyá de? Ekkán hotá fúno age. Añár agottún beci hotá ókkol hoi félaiye, boyan de félaiye, nosíhatolla duri kafi. Añára beggúnottún e hotánor yokin biccác asé, añárálla duniya yián abadul abad, añárár zibon zabonolla jahan yián no, añárár abadul abador cántir ekkán kantarmen, cántir ekkán morkos, cántir ekkán pitim, cántir ekkán dec añárálla asé, ziyán jonnot. Yián añárár beggúnor musolmanor akida. Mane ze jonnotor jahannamor faisalar age ونضع الموازين القسط ليوم القيامة, ayat ibár zemonor maze Allah tabarak wa taala hotá yián hoiyé de, mizane adol hácoror moidanor maze kaim óibo. Ze mizane adolor nekir falda, bodir falda, héçe mafi zikka zuk ikka zaibo. Zar nekir falda zuk óibo, jonnotor faisala óibo. Zar bodir falda zuk óibo, jahannamot zaibo. Zar falda diniyan fuan óibo, jonnotot no zaibo, jahannamot no zaibo, aramot táibo, maze ale. Hotá buzí faron né de? Kintu foroborti zai Allah tabarak wa taala ibáre jonnotot dibo. Moidane hácoror maze Kessú manúic, há, foigamboror muúntu foigamboror ummot dóri bañdí loi zargói jahannamot dóri. Ek kisimor uggwá manúic, zibáre koiddúri jahannamot loi zargói. Onor maa de baf, bibi bacca, sompunno duniyar mazé zedún asé ador fon, tuáñr holizar tukura, ze maa ze bafe tuáñre no hái no loi tokolif hoctó no faban gorí duniyar mazé falon dhoron goijjé. Ze adoror bibi, zibáye tuáñrore maci muca boiyar honna foijjonto bordac no gorí. Egana beggín sir ói zaibói. Ya nofsi, ya nofsir thaimor mazé. Mogor tuáñr fikiror mazé táibo híba óilde tuáñr nobi. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor samnettu ummotore bañdí loi zargói, kisimor uggwá ummot. Ehón mazé buzí gorí mor ummot. Ki? Engori kalla tor ocanti, engori kalla tor bodhali, engori kalla tor musibot. Jahannamor uzu tore kalla engori bañdí aró hora di loi zargói. Tor obosta ki óiye de hoó na? Tor ekka obosta ki óiye de hoó na? Ummati ya ummati ya ummati. Ó Allah, mor ummot, mor ummot, mor ummot. Ehón mazé ummot hoibo de, ya Rosulallah, añár nek de bodi mafaiyé, añár nek amolor falda halka ói giyé goi, bod amolor falda bari giyé goi. Ziyán zodi Allah jahannamor faisala ói giyé goi, jahannamor faisala ói giyé goi, añár kual fari giyé goi. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ekkán nizottún parecan elai dibo. Ó mor ummot, e parecan gán ekkán loi za, kagosor ekkán tukura gán loi za. Nekir falda de bodir falda, ze nekir falda halka ói giyé, bodir falda ozon ói giyé goi. E parecan yián loi zai aró nekir falda heçá uttú de goi, heçá uttú rak goi. Tui ekkán amol goijjíli, ze amol nan añár hañsé zoma táigiyé goi. Aijja amol yián tottú beci dorkar óibo, tolla buli añí zoma rakí dilam. Amol yián ekka tor dase nekir faldat de goi, nekir faldat de goi. Muhtaram dustó buzurgó, parecan yián loi zai aró zettót mazé nekir faldat dibo, ót gorí nekir falda mikká zuk ói zaibo goi, bodir falda uri zaibo goi. Taajjub ói zaibo goi, ya Rosulallah, ó dunu jahanor badcá, sartaje Modina, sardare ambiya, one ze ekkán gura mikká kagosor tukura dila, gura mikká ekkán kagosor ze ekkán parca dila, yián ki? Ziyánor zoriya nekir falda ekdom mikká zuki giyé goi. Ehón mazé Rosule tuáñre juab dibo, ó mor ummot, añí nobir muhabbot kolbor bútore rakíli, añí nobir muhabbot mazé aiyóre Allah tui ekbar durud corif foijjíli. Yián óilde tor durud corifor hagos, tor durud corif forar hagos. Alhamdulillah. Kene bái, hazot aiccé somot, omullo don, omullo don óilde tuáñr durud corif fora. Zeçé jahannamor faisala, jahannamottú lotái jonnotor faisala. Yián óilde ki? Durud corif. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ó Allah, onorar samne añí baiththá baiththá duwá uggwá ayat foillám. Ó báiyain, añára ottú añár aziz Abas sábe onoráre hoiyé yó, kiyamotor age Islam hoóde yián cúrut zendilla, ahéri zomanar mazé yó ki héndilla ói zaibói goi. Cúrur mazé zendilla gorib, ahérottú zaiyóre Islam héndilla gorib ói zaibói goi. Ene? Há. بدأ الإسلام غريبا سيعود كما بدأ. Islam cúru óiye de gurbotor mazé, motolob, gorib moille húne, tuangor foille húne. Sine hozone? Manúic ókkolottún hálot endilla ói giyói, sai ekká nizoré nize maf di. Añárattú ekká somabec lage, báhiro. Añárattú ekká gúmolla somabec lage. Age cíkkailla gúm to. Allah zeddúr loi zaiyóre. Keno bái, aijja ekká kurbani di fariyum né, incállah? Islam cúru óiye de gurbotor mazé. Islam duniyaittú zaibo de gurbotor halotor mazé. Goriboré sine hozone? Tuangor moille húne, tuangor foille húne, gorib moille húne. Ar uggwá mokula, segap. Cúrut, cúrut dawot de tarikar mazé cúru óiye, agor foila cúrut nizor zator uore poigamboror, hiyar fore hás hás poigamboror ricta ókkolor uore, hiyar fore dawot cúru óiye kobila kobila hándanor uore, hiyar fore dawotor hás soler decor uore, hiyar baade dawotor hás soler guñça muúnir mazé, hiyar fore dawotor hás soler dusra muúnir mazé, hiyar fore dawotor hás soler fura walor mazé. Ó Allar dai ól, dair jamaat ól, añí cúrur mazé hoiyí, moloi sáb ólore, ekká dawotor hás goiyar ekká aijja dawot do, mojlis iyanor mazé. Ó báiyain, ó Allar dair jamaat, gaththí hañdot loiyar jamaat, bocarator mojlisot ai, Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame ze thaimor mazé iman edde Islamor dawot cúru gorí de felailo, e thaimor mazé Islam ki jinis, kiye no sine, kiye no zane, kiye foriso gorí no farer. Zen goribore honike no sine, gorib manúic fáçaiya, oktor muhtaj, itare farar e matar maince, o matar maincere no sine. Todde ek farar maincóre arek farar maincé sinibó, todde ek muúnor maincóre arek muúnor maincé sinibó. Endilla farar maincé foijjonto no sine faraiyaré. Sine né? Islam dormo no accíl, sáre duniyar maze kufur edde cirik zolala, Allar sáte corik gora, Allar sáte cirik guna gora, iínor dhol soledde thaimot Islam cúru ói giyói. Islam honike no sine, Islamore honike no sine. سيعود كما بدأ. Ei Islam yián duniyaittú hótom ói zaibói. Kiyamotor age age Islam furai zaibói, Islam furai zaibói. Zeçé Islam ói ar kiyé no sinibó. Ó farar sáli Islamor uore amol goríya, ó farar sáli nai, ó farar sáli nai, ó farar sáli nai. Hono pittimir maze Islamor uore, dormor uore toiya zettót no táibo, tóile Allah duniya yiánore fana gorí felaibó, kiyamot kaim gorí felaibó. Kiyamotor age age Islam hótom ói zaibói, iman wala hótom ói zaibói, Islam wala hótom ói zaibói, sáre duniya kufur edde cirik loi dubi zaibói. كما بدأ, cúrur maze zendilla accíl, lasot endilla ói zaibói. Zeçé Allar gozob edde kohor loi ar zaga yiánore, إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Duniyar maze zolzola ai zaibói, busal ai zaibói. Ze busal anor fore duniya fari zaibói, zomin fari zaibói, asman zorot zorot báñgi zaibói, sátar ókkol tollor tokkol, laitor bol zendilla tollor gorí fori ar báñgi zaibói, sátar ókkol báñgi zaibói, endilla pahár ókkol uri uri zaibói. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Kiyamotor dasa, kiyamotor zolzola, kiyamotor gozob edde azab. على أشرار الناس. Allar naforman ókkolor uore foribó, Allar gozob ókkol Allar naforman ókkolor uore foribó. Nekkar banda, mumin banda, duniyaittún hótom ói zaibói. Ó bái, Jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam sob nobi ókkolor fisle nobi. Ziba Hátamul Ambiya, Sayyidul Ambiya, e nobi duniyaittú zaibar age Hajjatul Wada, Arfator moidanot, Minar bazarot, héntu aiyóre nobuwotor, héntu aiyóre moroze moutot, ze moroz loi duniyaittú zaibói, hén moroze moutor halotot barbar sahabaye keram ókkolore samne loi Jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamore zettót maze Allar torfóttu singel diye, "Hé Habib, tui loi ailoi didar óibar thaim aiyé goi. Hé Habib, Mouliye Ala, Rofike Alar intezar gor. Upor wala sáti, behétor sátir intezar gor, toiyari gor." Zettót maze nobir uore ekka ekka singel aigiyé goi, nobiye hotábattar maze ummotore icára der, "يا معشر المسلمين، يا معشر الأنصار، يا معشر المهاجرين." Ó musolmanor jamaat, ó ansarir jamaat, ó musolmanor jamaat, ze dawotor ham añí cúru goijjílam, ze dawotor ham añí tuáñrare loiyaré dawotor ham cúru goijjílam, Mokkar zominottú cúru goijjí, Modina foijjonto aiccí, abar Modinattú fura walor kuna be kuna dawotor saplai goijjí, abar Modinattú aiyaré Mokkare azad goijjí, Mokkare azad gorí abar Hajjatul Wida goijjí, Hajjatul Wida Arfator moidanot sahabaye keramore samne loiyaré hoódde, "لعلي "Inni la adrikum ba'da ami haza." Ó mor ummotor jomaat, e bosór baade samne mumikká tuáñra loi aró muli aró mulakat óibar, tuáñra loi muli aró dol óibar, tuáñra loi muli aró miyana sinni óibar. Héndilla ói fare diyan no buzó mor, ói fare diyan no buzó mor. Isma'u qawli. Ó mor ummotor jomaat, mor hotá ekká han bori fúnilo, dil bori golailo. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame húb gurutto di Arafator moidanot, Minar moidanor maze boyan gorédde, boyanor maze lastottún ekkán hotá hoór, "Falyuballighish shahidul ghaib." Ar baade e zomin yiánor maze kiyamot táki foijjonto hono nobi aibar nái. Kintu añí nobir daitto, zimmadari, ar uggwá nobi aiyér no goríbo, ar uggwá ummot aiyér no goríbo. Ó mor ummotor jomaat, mui tuáñrare e daitto yián tuáñrar matár uore di zagói. Tablig, dawot, yián mui tuáñrare gosái di zagói. Mor muhtaram buzurg dosto, Makkar zomin cúrur maze ze cirik edde kufre loi ar andár ói giyói goi, Kuraici wala, Makka wala, zettót maze foijje bari, kolimaye touhidor zettót maze bari foijje. Hé? دل پہ قلم کی ضرب لگا، دل پہ قلم کی ضرب لگا، مرض کی ہے یہ دوا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ Zettót maze kolimaye touhidor dawot cúru óiye, Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e dawotor zettót maze 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór foijjonto cúkki cúkki dawotor ham goijje. 33 bosór furai, 34 bosóror zettót maze, nobuwotor 34 bosóror maze aiccé. Allah tabarak wa taala nobirore hukum order gorer, "Fasda bima tu'mar." Ó Habib, tuáñttu dóra no foribo, córma no foribo, kiyar gora no foribo. Inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Alaniya forcar gorí felo, forcar gorí felo. Dawotor hamore ar cukka cukki no raikkó. Dawotor hamore alaniya goró, zaher baher goró, zaher baher goró. Ayat ibá nazil ónor fore Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ei ummotor jomaat, hók ham no goille mok ham gora foribo. Hé? Hók ham no goille mok ham gora foribo. Dinor lá kurbani no dile boddinor ham gora foribo. Dinor gatti matár uore loi, fiçor uore loi, bair no óile, lebaror gatti, musibotor gatti matát loi loi, zole zole dura foribo. Dehón na obosta? Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame zettót maze dawotor ham cúru gorí dilo. قولوا لا إله إلا الله تفلحون. Ó ummotor jomaat, tuáñrare añí ekkán hotá hoóir. Allah ek kúdar uore iman ano. Dhoilla bodhoilla murti fúza, dhoilla bodhoilla oul fúza, sujjo fúza, setara fúza, zete kinor fúza giri asé. Mohuluk, híin beggín mohuluk, híinor zibá niki Hálek. Ó Hálikus samawati wal ardin, ze Allaye tuáñre deénore banaiyé, tuáñra fúza goródde híinore banaiyé Hálek. Beggínor Hálek zibá asé, beggínor Malek zibá asé. Allah wahdahu la sharika lahur ebadot gulami goró, oinno gulami cúri do, oinno gulami cúri do. Dawotor ham zettór mazé cúru goijjé. Mor muhtaram buzurg dustó, dawotor nisbote góre bari di felaiyé. Zargói, nobir zargói, din zargói, rait zargói, din zargói, rait zargói. Na? Ze Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam Allar dorbaror mazé foriyad gorér, "إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا." Ó Allah, mor koumore mui buzamor, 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 buzamor. Dinot buzamor, raitot buzamor. Ek sát buzam, ar sát gúm zai tákam, ek sát dawot dom, ar sát zal baito zom, en tono. Ek sát dawot dom, ar sát duan gorom, en tono. إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. 1 bosór, 2 bosór no, 1 sápta, 2 sápta no, 100 bosór, 200 bosór no. Kintu hé zamanar manúic ókkole háiyat lamba faiyé, dawot lamba diyé, 950 bosór dawot donor fore, firibi koumore zeto dhahamor, Allah tolloi aró dola gorí dibolla, Allah tolloi aró forisoy gorí dibolla, Allah tor korib ani dibolla, Allah tor wahadaniyotor torof ani dibolla, mor koumore mui zeto dhahamor, إلا فرارا. Zeto dhahamor eto dur zargói, zeto dawot domor eto dur zargói. 950 bosóror matát Hozorot Nuh alaihis salamottún bordac, obordac ói giyói. Bordac gorí no fari Allar dorbaror mazé zettór mazé foriyad goilló, telifon zettór mazé Allar loi aró goilló. Ettór mazé Hozorot Nuh alaihis salamore toiyarir hukum dilo. Koum naforman, mucrek, kafer, naforman ókkole Allah gorok gorí felaiyó. Ó ummotor jomaat, aijja Kuran fiddi, hadis fiddi, mone zen zen mone hoó en zibon goror, duniyair mazé zen zen solito mone hoó en solor, dawotore fiddi felaiyos, Allar Rosul fiddi felaiyos, Kurani hotá fiddi felaiyos, hadisor boyan fiddi felaiyos, mon cai zibon zabon goror, Rosulor sahabaye keram ókkolor zibon fiddi felaiyos, tor mone zen zen mone gorí solor, Allattún ekdin guccá uçíbo, zotór mazé guccá uçíbo, kiyé rai no faribi, Allare kiyé rai no faribi. Sairi dir Allah, tore dhil diye, tore fot diye, tore rasta diye, mogor zetunor mazé Allah than maribo, hetunor mazé farar kiyé hari no faribi. 950 bosóror matát Hozorot Nuh alaihis salam zettót Allare isab diye, Allah isab goijjé de ki ekbare gorok gorí hótom gorí diye. Onora dar nobi 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór dawot der, der, der. Dinot zai dergói, raitot zai dergói. Ar kissú bibi ain, dai ókkolor bibi ain. Ar tuggúa asé, jubba, miswak, tosbih sára. Beci doulot asé. Boin, at bara haru. Eh? Sassa har sina tina. Hantan saile. Macallah. Lor, lor, lori ere ujjo go boro gai, hoto cúndor. Dori turi sa. Añárar kual na, añárar kual fára. Sówa Anis sáb bóle, nac gorí félaiye mor bafe mor zibon. Uggúa tebzi sára né, uggúa misuwak, añár beçattú doulot zuraiyé dé uwá, uggúa thubi, uggúa jubba, bicí doulot zuraiyé. Hái, hái. Ki aigiyói goi de Anis sábor beçittú? Híngsa aigiyói de. Jubba wala, kurta wala, pakri wala, thupi wala, tebzi sára wala, misuwak wala. Añár baf maye endilla cúar milai diyé, zibá dóilla cúar duniyait ki nai. Ó bái, tuáñra dóilla cúk cántir zindegi. Moot foijjonto endilla táa foribó diya. Hé? Ó bái, hoódde, ó, tor dóilla muiyó de tor dóilla, keén de? Mosjidor imam sáb bóle, dui zura kurta de, samikka dui zura ni hor asé né? Satta maze tin motti istiri mara fore. Tin zura de nai. Eya, fura bosór zargói de, hoçé ekka kúci aibó, hoçé ekka mekap tekap. Toi zibon endilla zaibói de ró bóin añárar. Sosai, mor mutara, Allah dile cúnaiye, fatiye, góre, duare, kuthaiye, hathíye, sosahar. E musolmanor maiyafua, alemor nekam maze asódde maiyafua, dai ókkolor nekam maze asódde maiyafua, dindar Allah wala manúic ókkolor nekam maze asódde maiyafua, halali rizuk háiyore zibon goródde ítar matát asódde maiyafua. Hotá buz. Aziya gurbotor dhek maror, dair inca, ulamaye keramor elomor inca, fokirgiri, goribgirir inca, ze gurbotor cekayot, ze gurbotor hekarot tor kolbor bútore foida óiye maiyafua. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor hadis, zibá Buhári Corifor. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, añí gorib ókkolor zumrar maze, añí foigambor gorib ókkolor gurufor maze, añí gorib ókkolor gurufor maze duniyait táikkun, ahérator maze gorib ókkolor gurufor maze táikkun. Kiyá? ترزقون بضعفائكم. Zominor maze rizik aiyé de, Allah rizik der de, Allar nusrot der de, modot aiyé de zomin yiánor maze. E gorib ókkolor wosilaye, gorib ókkolor wosilaye. Ó Allah! Ze gorib ókkolor wosilaye zomin yiánor maze rizik aiyér, ze gorib ókkolor wosilaye zomin yiánor maze Allar nusrot der de, modot aiyér, tattú aró bari duniyar maze ki óit fare? Tattú aró omullo don duniyar maze ki óit fare? Allar nusrot, Allar rahmot, Allar rizik, omullo don. Zomin yiánor bilding, zomin yiánor cúna candi, sure marit fare, dhahaite marit fare, doriya fare beccór maze azi zait fare. Óine, fus bek di beccór maze lefalait fare, rastattú dhahaite sur gorit fare. Imanor doulot, Islamor doulot, ze Allar rahmot, Allar nusrot, ze bondar uore duniyait táibo, ahératot táibo, kiyé loi no fare. Honnán loi tui nahúc óibi? E tuáñgoror bibi, ze tuáñgoror bibi ekká gorí lela gorí saá asé na? Kiyó tuáñgori, ze tuáñgori loi cúna zuraiyé, ze tuáñgori loi gos zuraiyé, ze tuáñgori loi bibinno kisimor doulot zuraiyé. Ó Allar banda, tai saá asé na? Ki haram loi zuraiyé, naki halal loi zuraiyé? قال النبي صلى الله عليه وسلم: جسد في النار غذي بالحرام. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, جسد في النار, ói jahannamor giros uwa, jahannamor giros uwa, uitar jisim uán jahannamor óiye goi, jahannamor faisala, jahannamor faisala. Ze jisimor maze harami geza, behelali gaza, endilla behelali harami gaza loiyóre jisim banaiyé. Ze jisimor mazé najayez, ze jisimor mazé haram goillé, yián jisim jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo. Ó musolmanor fua, musolmanor bostit tái, musolmanor górot tái, musolmanor mahallat tái, zudi tui háliya hácoror moidanor mazé Allar dorbaror mazé zudi asami boni ula foredde óile, zumraye jahannam, jahannamor dhair mazé, gurufor mazé tottú tiya foredde óile, tottú aró fára koilla duniyar mazé ke nai, hácoror moidanot ke nai. Kiyór dhak marodde? Ki sai aró kual híra goijjodde? Amir sábor bibi, ulamaye keramor bibi, dindar maincór bibi. Mane, kafer mucrekor dhoilla zibon zabon goredde, Feroinnar bibir dhoilla zibon zabon goredde, íbattú namaz nai, dua nai, Kuran Córif telawot nai, zikir nai, dawotor hotá funa funi nai, talimor hotá funa funi nai, zibattún Allar tosbih tahlil nai, zibar kolbor mazé Allar muhabbot nai, zibar kolbor mazé dawotor muhabbot nai, zibar kolbor mazé fordar muhabbot nai, zibar kolbor mazé Allah, Allar Rosulor ahkamor muhabbot nai, endilla bodkar maiyafuare sai kualor sam híra no goribi. Ó zudi gorer, ó Allar bonda, tuñí dawotor ham goriba, Allar bonda, imanor ham goriba, nek amol, amale salehar ham goriba. Zudi bibir naforman, tuáñr zudi bibir nacukur, bibi zudi boni no aiyé de óile, Hozrot Ismail alaihissalatu wassalamor kahani yad goriba. Ze Ibrahim Hozrot Ismailore felai Zomzomor kua ze thaimor mazé no accíl, Hozrot Ismail bibi Hajarare loi fuare zettót mazé aizar Allar hukum loi. Eta idde no. Ati, ati, ati Mokkar zominot, ziyánor mazé ehón Zomzomor kua óiye yían, Hozrot Ismailore de, Ismailor ma bibi Hajarare Hozrot Ibrahim alaihissalame yían rakí, fissá firi no sai zargói. Gomari zargói. Bibi Hajara dham mare. Aiya Ibrahim, ó añár adoror cúami Ibrahim, izi bizi zongolot zeçé dhendak, bandak, mundak, fisdak, sairó dhakottún sailam. Ekkán gór nai, ekkán fara nai, zeçé honó thon nai, zeçé honó gam nai. Ó Ibrahim, añí uggúa maiyafua, maiyafua, añí uggúa komzur maiyafua, añár fuare uggúa litiri dudor baiccá. Ó Ibrahim, añár adoror cúami, tuñí añárare mafua dini zonoré izi bizi zongolor mazé, zeçé baf ballukor hótara, zeçé baf ballukor hótara, januar haf bicor hótara, aijja ekela enguri kenguri eriyar fissá firi no sai zoru. Ó añár adoror cúami, Hozrot bibi Hajara dhak marer nizor cúamire, Ibrahim, a poigambor, zen darguar hen bargua, zen nobir hen fua, ze Ismail motu er nobir, Ismailor cehara mazé accíl nurani cehara tobdar. Oh, ken nobi? Ze nobi ulul azm, ze nobi, nobi ókkolor bútore fañssúa boro nobi, ere bútore Hozrot Ibrahim. Hé Ibrahimor beta Hozrot Ismail, ele tini fua ibare mar kulot di, zettót mazé baf zargói, bibi dham mare de, ó añár adoror cúami, hoçé zargói? Ettór mazé Hozrot Ibrahim alaihissalame juab der, añár Allar fokkottún añár uore ordar aiyé goi, añár zimmadari ada goríbolla añí dari uçí. Ki? Añáre Allaye añáre hukum gorí félaiye, añáre dawot dibolla zaito hoiye, tore duror mazé zaito hoiye. Ói niki? Ettór mazé Hozrot bibi Hajara hoódde, adoror cúami, Añí no buzí, añí buzí no fari, añí buzí no fari. Tuáñre bidai di tui zogói, Allar rastat neri zogói, Allar rastat neri zogói. Kiyá? Ó ador cúami, añí uggúa dudor uggúa gura baiccá loi, letiri baiccá loi, añí uggúa fordat táki de uggúa maiyafua. Ze añáttu fúañti bái nai, baf nai, honó ictú kurum nai, no faijja nai, no decóitta nai, honó geram nai, háibolla loibolla honó añáráttu kiccú nai. Endilla besahara mazé ze Allaye tuáñre eribolla, rakí dibolla, zaga yían mazé félaiyóre zaibolla, ze Allaye tuáñre order diyé de, yá Allaye gaibottú tái añára mafua duizonore hefazot gorí fare, sóli fare. Allah, ze Allah kader wala, kudrot wala Allah, kader kudrot dari, har ce wahi kuni, murda ra zinda kuni, zinda ra murda kuni. Ó Allah, tui boro karigor, ó Allah, tui boro karigor. Pahár báñgi saigor goror, saigorore banai diyos hottor balur thal. Allah, tui hottor karigor. Ó Allah, ze Allaye tui Ibrahimore zaibolla order gorí faijje, hé Allaye añár dóilla uggúa maiyafuar gura baiccáre zibiti zolor bútore bafar logottu hefazot gorí, Allah, eçé tonhá rizuk doiya Allah, zeçé añáráttu honó ek dinor foijjonto racon nai, furaki nai, zeçé añáráttu honó fanir bebosta nai, hánar bebosta nai, endilla zibiti zongolor mazé cúri di zor gorí óile, Ibrahim, tui Allar rastar mazé zogói, Allar rastar mazé neri zogói. Ó buijja farar musolmanor maiyafua, aijja góror mazé hurak no táileyo, tiya foicá no táileyo, tottún hás fironor mazé komzur óileyo, zodi tor cúamire Allar rastar mazé bibi Hájarar dóilla gorí Allarre tawakkul gorí zodi cúamire nera dibar dóilla, aijja hácoror moidanor mazé zai, Allar dorbaror mazé tiyai aró, ó Allah, bibi Hájarare jonnot dibi de no, añáreyo tottú jonnot diya foribo. Allah, bibi Hájarar jonnot zendilla, añí maiyafuallayo jonnot zendilla ówa foribo. Allah, bibi Hájare zendilla niki zibonore kurbani di félaiye, izi izi zolor mazé tui Allar uore tawakkul gorí, nizor cúamire Allar rastar mazé nelai di félaiye, añíyo añár cúamire nelai di félaiyi. Allah, añí duniyar rong dhongore no sai, duniyar zib zainotore no sai, duniyar hás fironore no sai, tui Allare sai, tor nobire sai, tor ahératore sai. Eén zodi Allar dorbaror mazé tiyai aró jonnot loito mone hoó de óite gile, ó maiyafua, duniyadar ókkolore sai aró sukor faní no félaibi, duniyadar ókkolore sai aró boddoc niyai no félaibi. Bibi Hájarar uzu monot gorí jonnotor héyal goribi. Hozorot Ismail aláihis salatu wassalam gura fua, diyare giyé goi, Filistinot goillói, nizor bafto. Oh, duniyar mazé doiya, doiya, doiya. Baf mar dóilla dóilla. Ói fare ki? Bazu fuzzi ainde hindila baf mare sel mare. Koliza tukura tukura ói zargói. Hozorot Ibrahim aláihis salam maze maze fuar hóbor loi aiye, maze maze aiye. Fua zoto dhoóñr, dhoóñr, dhoóñr. Óti, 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 zettór maze Hozorot Ibrahim aláihis salamor beta Ismail, aijjó nobi no. Yomonottú hodún manúic báci furi, aiyóre Mokkar zominor maze, Yomonor maze kahat ói giyói, manúic hodún Yomonottú aiyóre Mokka eriyar maze kit ói. Ziyánor maze Hozorot Ibrahim aláihis salamor bibi, bibi Hajara asé. Kobilaye Jurhum buli hoó, kobilaye Jurhumor manúic ókkol aiyóre yían maze, tambu tambu táki, engori táki giyói. Tar maze be deriya bebe garam buli di. Ismail aláihis salátu wassalám biya cádir okto óiye. Hozorot Ismail aláihis salám biya cádi goijjé kobila Jurhumor maiyafua. Saiyó ya. Abar Hozorot Ibrahim aláihis salám fakor mazé fuare saitó aiyé dé, fuar muhábbot. Bafor dile no buzé. Baf to arek din aiccí. E góror manúic asé né? Toratori maiyafua neille. Ahakko aiyéra, haré sódde. Ó, tuáñr góror manúic asé né, yián saidde. Nái hoilé fúrai zaitó. Bazi, bafor guccá manúic. Tuáñre hóbor diri, keén de? Hóde binnal tin eilla goijjé, házir no óile félai gai. Góror mazé háibolla, fíbolla, hañzibolla. Góror mazé zibon zargói, tongir zindegi, goribi zindegi. Gome zura cúndoijja hór nái. Dinot to neli zagói, raitot to neli zagói, ki Allar rastar mazé zagói de bóle. Obad endilla asé, forma dimma beça uggúa. Añár nosibot ken foilló, cúru goijjé ya beçar. Kitab millé, honnúa, beçar cekayotor kitab. Ekkán, ekkán, ekkán zettór mazé beçaiyar cekayot zettór mazé diya cúru. Murubbi manúic duniyar modde, ó maiyafua, thík asé ni? Tuáñr cuami zotón ma górot aiyé, tuáñr mazé aiyóre hoibá de. Tuáñr cuamire hoibá de, góror sukut bodoli felaitó hoibá, sukut bodoli felaitó hoibá. Bekkúne zano hotá yián. Añí ar hotá hoi. Hozorot Ibrahim aláihis salam hotá gán hoi de aiccé. Baf zonor fore fua górot aiccé, ar zinda zettór mazé aiccé, bibi hotá yián foóñsai diyé. Endilla, endilla bura manúic uggúa hoçé gila de? Eé? Dina din bor, uite aile lor no fa, ite aile lor no fa, beçain bana tuáñra, hamar ma, lar hondilla ya, kili aiccó de, bor gom ham loiyóre no gila, eé? Mas asé né? Góror mazé gom tel asé né? Endilla mazé zibon zaibói deri, gome zura hór di faijjó na, ore engela goró. Ki kengel to tin gulla, to ful tin no asé. Thík asé, more engiri gas gaza. No gas gaza ba. Ettar kengor hozani. Ó ba, ken ettar kengor hozani? Hedin añárar ekkán mosola giyé. Ettar kengor no, mazé bóle ite suar uggúa maijjé. Ite suar marar fuare mare. Ubai ekkore zung asó mari de bóle. Dhaktore, maktore bonno dóre. Añárar ere boda bula biyaram aiccé mane giyé goi. Sówa, ken nekkar bibi. Hé maiyafua, zettór mazé cingoni, moddoni, Allar naforman, biyadob maiyafua zettór mazé hotá cúru goijjé. Hozorot Ismail aláihis salam, zeén darguar héen bargua, zeén bafor héen fua, nobir fua nobi, hotár icáraye buzí faijjé. Añár górot abbaijane aiccíl, añár abbaijane hál halot ín deikké, añár abbaijane ín saiyé, e maiyafua ibá loi zibon añár nosto ói zaibói goi, e maiyafua ibá loi añár nosol nosto ói zaibói goi, e maiyafua ibá loi añár duniyat de ahérat borbad ói zaibói goi. Ó maiyafua, tóile fúni lo, ekká samne ai. Tore talak, dui talak, tin talak, za, cúkur dile. Mor muhtaram buzurgo, dustó, ze maiyafua dinor ducmon, ze maiyafua dawotor ducmon, ze maiyafua fordar ducmon, ze maiyafua Allah, Allar Rosulor ettebar ducmon, toratori rasta ektiyar goró, córiyote rasta ektiyar goríbolla tuáñre cíkai diyé. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Ek nombor, nombore awwal, ibáre banaitó só, banaitó só, banaitó só. Allar Rosulor hotá ókkol hoói hoói ibáre banaitó só. Toóu zudi no bone de óile ibáre bicán zuda goró. Bicán zuda goríyaré ibáre sasti do. Maiyafuainde beggún bordac goré, kintu cúami loiyaré bicán zuda ónnan bordac no goré. Ibáre endilla gorí, bicán zuda gorí engorí tágo, ibár loiyaré fúañti no tágo, dure dure tágo. Toóu firi aiyéne só, lombor 2, lombor 3, yíano no gorér. Allah de Allar Rosulor hotá hoói hoói ibáre banaitó sailé no boner. Ibá yar fore bicána zuda gorí sailam, toóu ibá firi no aiyér. Lombor 3, ibáre dase maro, ibáre zorob, zorobut tadib. Ibáre firi aibólla, boni aibólla, ibáre marfit goró, hoddúr marfit zeddúr córiyotor hududor bútore. Yar fore toóu zudi boni no aiyé de óile, ibáre tuñí ki gorí félo? Nizor zibonottú zira gorí félo, sukut bodoli félo. Tóile sukut bodolaiba ho lombor de bái? No matiba? Sukut bodola ho lombor? Sair lombor. Lombor 1, ki hoilam de? Nasihat. Lombor 2, bicán zuda gora. Lombor 3, mara. Tiniyán gorí félai baade, sair lomboror part aiyé de, ek gin, dui gin, tin gin kélai félaiyó. No buzó, final ot aiyó goi. Eçé bon kéla solot. Hoilá? Uggwá uggwá maijjó no? Quarter final, semi final, abar tarik final no? Final uba kélai aró aigiyé goi, semi final, quarter final kélai aró aigiyé goi. Ati ati ettór mazé ibá zibá main final asé, ek lombor de dui lombor, tin lombor kélai aigiyé goi. Ek lombor, dui lombor yá basana goriba. Tóile yá ibá tarik mariba, mari aró te óigiyé goi, eçé tuáñr zeçé tuáñr ze fuan fuan, na? Te óigiyé goi, ekzone ekzone golai no fare, yá penalty mar. Penalty óile mar, yá penalty óile mar, héndilla maiyafuare penalty mar, héndilla maiyafuare penalty óile, toré ek talak, dui talak, tin talak, sair lombor maiyafuare sari de, ekku fuare no dis, kengori dibi? الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Musolman zudi ódde óite gele, kafer mucérek no tui, tui zudi musolman Islam dormo manodde óite gele, ek háñsor mazé talak no dibi maiyafuare, héndilla ekkuare tinna no dibi talak, ekkuare duwa no dibi talak. Talak donor ekkán lain asé, dostur asé. Allar banda, tóile talakore dostur, nobir torika dahái diye, maiyafua háizottú zettór mazé fak saf óibo, ettór mazé maiyafuare talak de. Hé háiz ibá zaigói baade faki ibá baade areggúa háiz aibó. Háiz ibáttu baade areggúa faki aibó, tar 5 macor mazé areggúa de. Toóu zudi boni no aiyé de óile ibá loi aró sir ói zargói. Sair lomboror kéla, yá kéla, musolmanor fua, mosala loi ainné sair lomboror ek lomborot, lombor 1, kéla, gulabi, taratari asé na bari? Talak diyé de din basai no faredde no, talak diyé de dormo basai no faredde no, talak diyé de tar dil basai no faredde. Din ar dil. Ó bái, fura duniya kucíc gorédde din bodolo, din bodolo, din bodolo. Islam dormor mazé forodar hotá, Islam dormor mazé hijabor hotá, Islam dormor mazé nomazor hotá, Islam dormor mazé kurbanir hotá, Islam dormor mazé touhidor hotá, Islam dormor mazé ittebaye nubuwot, ittebaye poigomboror hotá. Iín bodoli félo, bodoli félo, bodoli félo. Iíne manúic ókkolore hijab finar góror bútore rakí der. Maiyafua morotfua saman no rakér, maiyafuaindóre kodi banai rakér. Dhoilla bodhoilla hotá ókkol, propaganda ókkol dhali der. Kolbore bodoli féler, demakore bodoli féler, din bodoli dhalo, hoto dinore bodoli félo. Ei, ulamaye Hakkani, Rabbani, Tabligi Jamaat dai, Allar dai, tara hoódde din nahi, dil badal dalo, dil badal dalo, dil badal dalo. Din bodola foredde no, Allar banda tor kolbor halotore bodoli fela foredde, dil bodola foredde, dil bana foredde, Allar rastar maze nelo dil bano. Keén ze? Zettót maze maiyafuar naforman, واللاتي تخافون نشوزهن. Héndilla naforman maiyafuain loi zodi zibon tuáñlla nosto ói gile, Allah tuáñre ejazot der, sari fela, sari fela, sari fela, sair lombor maze óile sari fela. Yara inne wala mora. Dai, talak, talak, dui talak, tin talak, za. Ó mare. Ya. Mosjidor imam sáb tu usar hoite, ode ora mokot diya hoite. Tin talak de bole, ó tin talak de bole mosjid. Ibe hoto mokot de bole uri. Ar uggwá tu usar hoite. Mosjid. Guccá maze aiyar wa. Hoto zubanottú beci guccá bordac gorí no fari. Atikka hotá moto talak neile bole. Toi, añára imam sáb hoóde, ki mobbot diya buli bole. Soiya. Ua mobbot kono duniyar loi zani. لعن الله المحلل والمحلل له. Alem hozorot ól asé, Mishkat Shorif or maze ainné hadis iba. Moggor zoiya, moggor zalla der, duno zonolla Allar nobi hoódde Hudar laanot. Za. Keén hoilé abar ei mosala zano? Moggor zoiya, moggor zalla der. No buzo? Dini zonor Hudar laanot. Ekkán elóm loiyaré fohór kibir, ar ekkán óilde elómor boyan. Tuñí za zano tá boyan gorí do. Yián hók daitto. Zana loiyaré fohór berano. Allah tobka tobka banaiyé. Ulamaye keramor bútore tobka. Manúic beggín soman no. Ulamaye keram elómor maze kino soman no. Kintu elóm loi fohór gora, elóm loi tokobburi gora, Allar sador loiyaré thanatani gora. Hottór saza, hottór iborot, hottór sobor, Hozrote Musa alaihis salatu wassalam, Hozrote Hoziror wakiya, onora beggúne zano. Cúde hoilde, "Ya Musa, tuáñr honó zana asé né?" Hozrot Musa alaihis salame ki hoiye? "La, añár zana to honó nai." Ei tin ki? Iba Allar woli, Allar poigambor. Hé elakar maze nai. Kintu kuno cere fori roiye de ibattú yián zana nai. Hozrot Hozir, ne, zibar poigambor dono, óiye de no maze ektelaf. Há Musa, e ruye zominor maze mor mohlukor bútottún tottuwar elómdar asé né naki ókkai? Háir tor lamba gótona. Mor muhtaram buzurg dustó, zottór maze talak de félaiye, ehón mosala ói giyé goi. Ulamaye keramor hañse zar, hode ki hode moggor diya bole, ki hode moggor hode kitabot nai. Toi, asé, hondilla asé, mosalagan buzila diya. Tuñí ibare ei niyote biya gora foribo. Ze talak diye, ze sári diye, ítattú agottú sára óiye né sára foribo. Sára ói tin háic foijjonto sára óiye dile, íbattú tin háic foijjonto maiyafua íbattú iddot guzara foribo. Tin háicor fore ar uggwá cúami biya gora foribo. Górot dóri dile yá ar uggwá cúami biya gorí faribó. Ar uggwá cúami ziba biya goríbo, híbattú niyotor maze yián no táa foribó, hotábattar maze yián no táa foribó. Añí neka gorí di, añí ibare sári di, abar iriye tin háic fali tolloi zibon goríbolla. Tui yáttor maze biya goríbolla, Tolla hálal óibolla, añí hé niyote biya gorí di. Yáto hotá endilla báñgiyaré zodi biya goró de óite gele, íbar uore Húdar laanot. Zeçé hotá íba no táke, zeçé yián no táke corot, añí íballá zibon goríyum de. Héen zodi neká goijjé, hé niyote, honó befare abar neká yián bibiye báñgi felaiyé, baite sári de felaiyé, héttor mazé hítar dheit íba failiyaró, uwá loi zodi biya goró de óite gele, tóile ki óibo? Jaiz óibo. Thík asé. Bóle ki? Añárar ziba Mog de, Mogor mosala. Añára gura táki dekí dé, ehón to homi giyói. Tará kessú tiañ foicá de, mistiri uggúa aniyaré neká teká gorai dito. Híte ende 1 gonthá ani cómoi háraito. Ziba foila asé, uite gada, bul gorí hoiya gada wa, ite tiañ foicá itará kessú dóra di, bas, sári di zaito. Ende, agor murubbi ól, Janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamor hín hayator mazé Emrate Refa, Hozrote Refar bibi, Rosulor dorbaror mazé zaiyóre fusár goijjé, "Ya Rosulallah, añí uggúa foila Refar biyar mazé accílam, ehón to íballoi sarasari ói giyé goi. Ya Rosulallah, añí ar uggúa cúami biya goijjí. Añár cúamir obosta hondilla hoi faro né? Hondilla? Saddor dói asé diya. Onor saddor dói asé diya. Añár cúami hoóde saddor dói dói." Hotá no buzá falla, kenaya hoibar icára. Saddor dói zendilla norom, etiya, ibar to asé ya. Keén ó bái? Sosá dóri sosá ekka. No dóro wa. Saddor dói zendilla norom, añí ziba forottú dui lombor cúami, ibá loi añí aró zibon zabon gorar, ibá endilla norom, dán no moris norom. Zeçé honó kisimor ibá loi aró añí aró honó kisimor hás nor. Insani zekkán jozba asé, juwanir zekkán jozba asé, morotfuaindor zekkán maiyafuaindor hóaic asé, ibá loi añí fura nor, ya Rosulallah, fura nor. Janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam hádis boyan der, ó Refar bibi, hotá gom gorí fúnibi. Zotodin foijjonto tor dui lombor, ziba lombor ttún mazé biya goijjós de, ziba morotfua asé tor cúami, ó maiyafua, tui loi ibá loi aró ezzonor moza ezzonottún, ezzon loi arezzon loi aró cóuk foida gora foribó, ezzon loi arezzon loi aró cóuk tamanna fura gora foribó. Tóile íte zodi saijje de óile foila cúami, ítar dheiti fali, tóile foila cúamire zai faribi, noóile zai no faribi. Hotá buzí faijjó né? Tóile mor muhtarom buzurgo dustó, hádis córif ottu mosala bair ór, ze honó morotfuaye zodi honó maiyafuare sári felaiyé de óite gele, maiyafua ibá zodi areggúa cúami biya goijjé de óite gele, cúami ibá loi zodi milmilap no de óite gele, milmilap óiyar baade saijje de óite gele, sári baade 3 háiz foijjonto dheiti ibáre falon gorí, tóile foila cúamire biya goille faribi, noóile bilkul haram, bilkul jaiz nái. Gúc di foicá di sári diya bon, gúc di foicá di aró milmilap no gorí aró maiyafuare sári diya bon, yián Islamor mazé nái, yián haram. Ibá óilde Húdar laanot ola, لعن الله المحلل والمحلل له. Mosala buzí faijjó né? Mor muhtarom buzurgo dustó, ze honikka sair lomboror hamore ek lomboror mazé aní duniya yiánor mazé hon dehá zar. Gadár dóil zibon gorér, goru solor dila zibon gorér. Sári de felaiyé, yá abar ulamaye keram ókkolor hañsé aiyóre misá hotá cúru gorér. Gom gorí buijjó hotá yá. Zodi tui saijjós de ibár mazé bála hucor sáñte, damakor sáñte, beggín fakka tottún huc táiyaré zodi maiyafuare saijjós de óile, awalan to mana, ekkuare tin talak don mana, Ekbaror mazé tin talak don mana, toré tin talak mana, toré ek talak, dui talak, tin talak mana, ek tuhuror mazé, ek fakir mazé uggúa uggúa, ek macor mazé uggúa uggúa, ibá óilde torika. Zudi honike diyé torikar hélaf dileyó, ekkuare tinnúa diya foribó, ek talak, dui talak, tin talak foribó, háisor halotor mazé diya foribó, tuhuror halotor mazé diya foribó. Mana, mogor goijjós fori zaibó. Thík asé. Hon halotor mazé no foribó, hon halotor mazé no foribó, yián ulamaye keram ókkolottu zasai gorí saá foribó. No buzá falla hotá. Talakor ekkán torika, sistem, kanun asé. Hé torika loi no di, zudi goru sólor dilla talak diya zai, abar zibon gorot dóri, ekka húñc aiccí. Te moloi sábore giyé, hoóde, "Cédde to añárar moloi sáb, íbare zon. Cédde de naki cédde gorot." Hotá buzá foribó. Talak diyé, zudi foijjé dóri giyé, córiyot mutabek sailé talak fori giyé. Ítalla, ítar neká báñgi giyé goi. Hé, zudi no báñge, hé, moiyaré tuñí faisala dor, zena lagai dila diya. Zena, abiyatar zena, biyatar zena. Ibá óilde biyatar zena. Córiyotor mazé insánore kún gora honó halotor mazé jaiz nái, illa bisalas. Hajjatul Wedar boyan. Tinnán befare zane mari félai fariba. Ekkán, al-qatl qasdan, ar zonottu kotol gorí félai. Zane mari félai. Íbar bodola mazé íbare kotol gora zai. Ek lombor. Dui lombor, ash-shaibu zani. Biyata, beçi tók goi no tók goi. Córiyot mutabek ítar neká bar ói. Héndilla biyata maincé zena goijjé. Forman, document fai giyé, goba só. Zena subut óiye, rojom, fura gelo. Tin lombor, musolman ói Islam dormottún neeli, bóut dinot giyé. Íbare dawot diba. Dais giri kotol no. Kiyé bóle dawot diba. Buzai saiba. Kiyé no iye kotol. Tinnán befare kotol gora za. Iya, ira, zudi sarasari ói giyé dóri gile, neká báñgi giyé dóri gile, ite no báñge, buzar zibone zibon gorat táke, zena. Poincári bodin ki óibo? Zena óibo. Zudi neká no báñge, neká mazé zudi asé dóri gile, tui héddur buzot no, héddur sarasari no buzo. Báñgi óiye zodi faisala do. Maiya óile ítar uggwá cómi biya goille. Ítar neká loi ere baza táki giyé goi. Ar uggwá zodi cómi biya gorer de óile, ítare goríbo de zena. Talakor mosola buzi faijjó na? Hondilla kothin. Ítar neká zodi táki giyé goi de óile, yá to íte buijjé de ki, mor neká báñgi giyé. Yá to honó moloi sábe hoiyé neká báñgi giyé bá. Talak fori giyé. Hálake talak no fore yá. Jaiz bútore asé. Ki báiye ar zon zodi biya cádi gore, ki zibon gora no óibo, zena gora óibo. Talakor mosola beci kothin. Héttor kothinor mazé félai di, bul gori har hone gadai aiye. Ek beçar bóle, ek beçattú beçi duwa. Córiyotor mazé asé de, mosola, furan óggoi, noiya óggoi, bura óggoi, kucce óggoi. Taga borabor ówa foribo. Miljul, muhabbotor jinis yián, yián amar bec kom óile osubida nai. Kintu taga borabor ówa. Furan nuarele taibar hain, Íte dhokmok saiyaró duan bon gorí. Morettór mazé aibár mazé noiya mare gorí gorí. Ek din dui din ói giyé goi, furan maiya bordac goijjé. Tóile tesara din zettór mazé golér, beçi zura zoijja gór, relinot tiyai zettór mazé sai roiyé, ítar doroza bái no gole bóle. Kiyá? Ubi deké dua, mittá gór aiccíl, fista gottú zai, andaz zani ki óiye, kebar matibó buli dore, singar di gole goi. Hore gole goi de, noiya mare, hain hare re, furan mare re. Ibi zika gori, bara gori, sairi, de kundar diwa tu meri tare de. Tui hosor hosor gorer ar beçi uwon tu butuk tu hoille, beçare tani aró loi balla. Age zen gór singar diyaró, gór sur utte wa. Ite suraiya gór hangol loi singar diyaró. Ontu olar dorbai loi beçi deker, ontu loi beçi deker bandar dorbai. Beçi no deke bano ha, hotin na na, hotin na na mama deke lagan no to korwa, ar duniyar maiya maiya tu. Ó mare, endilla ken iskor rani? Iba bukbus óibolla toiyar asé, mogor beçi duwaibolla toiyar nai. Beci bera hamaiya ói. Duniyar maze kena, eh? Mor boin, iba mor dilla uggwá musolmanor boin. Iba uggwá gunattu pak daman bái faribo, ibattu kessú aulad bái faribo, ibattu uggwá hafez ói gella, alem ói gella, mui zeén iba nekar ói táitam, mor boin neye tar honodin no aibo, mor hísabe beçi uggwá iba. Há, icca bor buli uggwá. Ki dawot, dawot? Matár uttú dawot golai dibe niki? Fata ine no. Ite dawot singar di golor goi. Bei bututtu tare barai no lonne, tani no lonne. Holla golai dibe je hono boitta. Bei hollattu doi je, hita sultulu doi ar doi, nafi doi. Bei tu tare. Iba tara tuli zai. Honna, noiya wa, iba ette gottu dóijje. Beçi entu bututtu hollattu taner, iba entu baattu thengottu taner. Berar dati goli horote haro, horot, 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 dara dara goi bugora cúru. Ó balle, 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 more keri do. Ó balle, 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 balle. Iba hoódde, Bútore giyé hoódde, accá bera zaito gella. Ubaye bar ubaye hoódde, eçé aibí hoódde, héçe kela do, eçé aibí hoódde, héçe kela do. Ibaye ikká taner, ubaye ikká taner. Mazottu itar dara tai bole. Hana bái. Horot maijje bar noóibo. Yá, mor muhtaram buzurg dustó, ó telaikka zindigi goróiya, ó belaikka zindigi goróiya, talak di aró zodi tor bibire tui zodi rakí no dói dile, endilla harami zodi zibon zabon gorot dói gele, no buzó? Tui doroza bái no golor, tui de asé singar di golor fán no óibo né? Talak fori bade zodi misá hotá hoó dói dile, keén? Kiccú hoó na. Biyu femilir buli, moisa motto muita kiccú no accíl. Debalot maitto sailum bole mata. Itará hoódde, tinnúa diyum bole, hoó zani tinnúa no, ó mor mukuttú kinile hoitó no. Ó ma, Mufti sáb hoódde tui de fole, fole talak gore niki? Hé? Saiya. Allar banda telaikka zibon goróiya, hoói zamar beggín thík táiye zodi talak dili dói dile, tor neka zodi báñgi giyói dói dile, Allah hácoror moidanor maze jahannamor forista ókkole tore tanibo, jahannamor forista ókkole tore tanibo, sesaibo, dara yián no táibo, dara no táibo. Kessú nek amol asé de, híine tore jonnotot tore loi zaibo, tor telaikka zindigiye jahannamot tore tanibo. Hácoror moidanor sesa maze dara báñgibo, dara báñgibo. Ar óiye na? Hoódde moulovi sáb ókkole cér de, cér moulovi sáb de ni, cér de tui dúr loi giyós. No buzór Allah, thoinor hana de tui dúr loi giyós, thoinor hana gorí dibi, salon bana felaiyós. Ó de añár thoinottu faní gole, keén dicár thoina, tuáñr iyanottu no gole. Are, añára buru no mari, tui buru maijjós, hána gorí felaiyós, buru mari aró cédde tui gorí felaiyós. Mui asman ne zomin, mor duniyai mor matár uore bái hoitó fán laiggé. Ó moulovi sáb, mui kiccú hoi no farim, bihóc mazé de felaiyum de. Ki háiyum bálla, mui kiyólla mazé de así de. Moulovi sáb, mufti sáb, tui mura hoóle ibá. No goríbo, no goríbo ta. Tuáñr tila goríbo bera. Tui uggúa hoóle modu hoice. Hé? Mor muhtaram buzurgo dustó, héndilla naforman, héndilla zodi naforman maiyafuwa dile sári gele bari di, mogor sáronor torika asé. Agottú waz gorí di, yar fore bicána juda gorí di, yar fore maiyafuware mara dara gorí saki, toón obonot dóile ek mac uggúa talak dibi. Mor muhtaram buzurgo dustó, e hotá ín Islami zibon, Islami zindegi, Islami torikar uore zibon zabon goittí Allar banda, Allar houf, jahannamor dor kolbor bútore foida óiti gaththí dinor bála ere bair óibi. Sottor mazé gaththí dinor bála ere bair óibi. Gair koumor gaththí matár uore no loibi. No? Gair koumor gaththíttu basibi, imanor gaththí loi zettót mehénnot goribi, tor femili thík ói zaibogói, gór thík ói zaibogói, nizor bibi bacca wafadar ói zaibogói. Tóile ze honikka zodi femilire banai no faros, femilire zodi kucíc no goros de óile, أشد العذاب عند الله يوم القيامة من أجهل أهله. Hácoror moidanot sokto dara uthá óibo, ze nizor femilire jahil banaiyóre duniyat tui giyói. Hé, tor bibi rondon gorí aró bera, ene market goitté zai aré. Tor bibi ki tamar tor mustura tor halkar mazé zai tana tani bondo gorí sai na. Hé, mole kore. Ar holo size tawa mokol asé. Jamaat tor koni horo mustura tor halka. Ami kori ki gore? Beriya holo nela. Sira siri bor dóre na? Mosturator hálkar mazé corto corait din asé, íle zai fare. Thík asé né? Hazi mazi rondon gorí biyar mazé zai, mor hudai sazar hudai. Furan bonai, neiya bonai, fura faijja tiyar. Olora sódi hokkolor bózi. Hono hotá né? Mosturator hálka loi mara kana lagi. Mosturator hálka corotor sáte jaiz. Sin, ami sáb ókkole ze corto corait boyan gore, ín ami sáb ókkole boyan gore de no. Ín boro boro mufti ókkol Hindustan, Pakistan, Bangladecor boro boro mufti ókkole boro boro kitab sai aró héngori jamaat ín asé bair goijjé. Albatta, hé corotor zodi no táke, niyom mana. No buzó hotá? Tóile ehón añárar maiyafuain ókkolore añára jahil banai raikkí, hono ekkán añárar góror mazé talim nai, cíkka nai, tuñí hácoror din asami no boniba. Agottú tuñí Allar rastar mazé zo, no nelo, tuáñr bibire tuñí tuáñr cíko. Sairgua kelas cíkai no fariba na? Allar zate pake añárare cómoi beci ói giyói. Tóile ar kessú hotá hoitám. Añárattún zekkán, añára ze zagat así, ó báiyain, zaga yián añáralla beci bála zaga, Cúnali Arkan. E Cúnali Arkan yiánore félai hórati zibon goríbolla, ze hórati honor zoriya añára sukor dekár hotá, cótkara 90 percent maiyafuain cúamir naforman. Tui hábor de na? Tui hábor de na re? Ere zeddúr añárar maiyafuain fordat asé, zeddúr hotá maner, yiánttú dui kodom ekkán hál faraile, duita faraile, íba uri zar. Añárar Rohingyar maiyafuain mani bag loi, no buzó? Kuri diya sendal, burha diba, lebas bútore fini diba, tori diba, aró burha fini diba, aró beci tait. Zera homor, Nazayes taallukat, ron lombor loi aró zebábe oinno zagat óigiyoi, yar etebare ere házar guna bála asé. Hétolla fet falibolla, hórat háibolla, Islamore dóngco gorí aró niyot yián no goró, cokke din bonibolla, dil bonibolla, no? Din bonibolla, dil bonibolla, Arkanor zominor mazé Allah de Allar Rosulor torika mutabek zodi añára soli zai, óittare Allar torfóttun añárálla honó ekkán rasta óittare acá asé. Zodi Allah de Allar Rosulor naformani gorí fitiyar zodi soli zai, añáráre musibot beci óittare. Allar zate pake añáráre notun notun nogot nogot touba gorí aró firi aibolla, Allah de Allar Rosulore muntú di zibon goríbolla toufik dan gorouk. Wa ma alaina illal balagh. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Baró baze. Há?